21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 May ni 31 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Ṭawngphila lamṭhen ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pahnih an thi, pathum nih hliam an tuar. Pale peng ah MRDA nih sac ralkap 40 nak tlawm lo an thah ṭhan. Chin ramkulh khuapi hna ah sac nih sianginn an ong kho lo. NUG nih ralkap thazaang tam ngai kan ngei ko tiah Dr. Zaw Wei Su nih a chim. Yinmapin Lengoh khua sac nih an khangh i minung pakhat meithal in an kah. A dang pathum hri in an ṭem hna i an nun bu in mei in an khangh hna. Phungki sianginn motor pathum mei in an khangh. AA le sac ralkap cu Palawa an i kap ṭhan. Khuami hna eidin an har lai phan a si timi pawl an si lai. A hmasa bik ah Ṭawngphila lamṭhen ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pahnih an thi, pathum nih hliam an tuar timi tlangtar a si lai. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Ṭawngphila lamṭhen ah hmunhma a khuarmi sac ralkap pawl cu May ni 28 zan suimilam 8 in 10 tiang CNDF, CSS, UG, PDF Battalion 8, PDF le Battalion 12 le GRF phu fonh hna nih an kah hna tiah CNO CNDF nih May ni 30 ah an thanh. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap pahnih an thi i pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan in kahthlorh in a kah ruangah Tahan sang chungah hriamngan a tla i minung pathum an thi. Cun May ni 29 ah Chin ramkulh Falam peng Zawlpi khua lei ah a kalmi CNDF hriamtlai pahnih cu sac ralkap nih an kah hna caah Zawlpi khuami pakhat le CNDF hriamtlai pakhat an nunnak a liam i an ruak pawl cu sac ralkap nih an khangh beh hna. CNDF hriamtlai pakhat zong hliamhma a pu tiah CNO CNDF thawngthanhnak in kan theih. Chin ramkulh khuapi hna ah sac nih sianginn an ong kho lo. Sac nih Chin ramkulh peng sarih i khuapi hna ah sianginn on ṭhan ding in an i zuammi a tlamtling lo tiah CJDC General Secretary Salai Timi nih Mizzima ah a chim. Nu le pa hna zong nih himnak a um lomi sianginn ah an ap hna lai ti ka zum lo tiah a chim chap fawn. Chinland Defense Force hna nih khuapi chung an tlaih khawh rih lo caah sac nih khuapi pasarih i sianginn pawl on ṭhan aa zuammi hi a si i khuate vialte cu CDF nih an tlaih khawh dih. CDF nih an tlaih khawhnak hmunhma vialte ah sianginn onpiak an si tiah Salai Timmy nih a chim. Chin ramkulh pengkua ah sac nih Thantlang le Kanpetlet telh loin a dang peng sarih ah sianginn on ṭhan a si lai tiah a thanh. Sac nih Chin ramkulh ah sianginn on ṭhan aa timhmi hi an rianṭuannak a kal kho ko tiah ramdang sinah langhter a duhnak le phung chungah kan lut ko tiah langhter a duh i a si tiah CJDC nih May ni 30 ah a langhter. Kanmah sinah sac rianṭuannak a kal kho tuk ti lo. Fimcawnnak lawng si loin mipi nih herhmi ngandamnak zong zeihmanh an tuah khawhmi a um lo. Cucaah phung kan zul ko timi kha ramdang hmuhter a duh hna caah fimcawnnak hi a hmanmi a si tiah CJDC General Secretary Salai Timmy nih a chim. Chin ramkulh chung nulepa hna nih sal fimcawnnak le sac uknak a kal khawh lo nakhnga doh ding le Chinram mipi uknak phu nih dirhmi sianginn hna lawngah fale fimcawnter ding in CJDC nih a thanh. Sac i sal fimcawnnak le uknak a kal khawh nakhnga rian a ṭuanmi nan CDM pawl fakpi in sualphawt nan si lai tiah CJDC cathanhnak ah an langhter. Pale peng ah MRDA nih sac ralkap 40 nak tlawm lo an thah ṭhan. Sagaing ramṭhen Pale peng ah mipi ralkap MRDA nih sac ralkap 40 nak tlawm lo an thah ṭhan hna tiah theih a si. May ni 30 zing suimilam 3 le minute 15 hrawngah mipi vengtu ralkap MRDA le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in minung 40 nak tlawm lo an thi tiah MRDA ralkap pakhat nih Khit Media sinah a chim. Hi kahdohnak ah hin mipi ralkap MRDA lei in ahohmanh hliamhma zong tuar lo tein hnu an pil kho. Cun zing suimilam 8 le cheu hrawng zongah sac ralkap pawl cu hriamngan in anmah le anmah an i kap hna. Cun sac ralkap motor 80 hrawng cu Pungṭawng i mengtung panganak hrawng an phan cang tiah a langhter chap. NUG nih ralkap thazaang tampi kan ngei ko tiah Dr. Zoe Su nih a chim. NUG in Education Minister a simi Dr. Zoe Su nih cun thazaang zeizat an ngeih lai tiah ruahdamh khawh lo tiangin ralkap thazaang kan ngei ko tiah London a kalnak ah a chim. United Kingdom ram khuapi London ah Myanmar mi hna he tonnak a ngei i Education Minister Dr. Zoe Su nih cun May ni 29 ah kan ralkap thazaang hi zeizat set dah an si ti hmanh khi ruahdamh khawh lo ding tiang in an tam tiah mipi hna hmai ah i uang ngai in a chim. Zeitik hmanh ah hi bantuk a um bal lomi ralkap a ngeimi cozah pakhat dirhmun ah kan dir tiah Dr. Zoe Su nih a chim. Mipi vengtu ralkap PDF dirhnak kumkhat tlinnak ni ah NUG nih cathanh a chuah ning ahcun PDF battalion 100 leng an um. Cun mipi vengtu phu 250 leng an um rih. Mah hmunhma cio ah a ummi PDF 350 leng an um i cu hna lakah 100 leng cu NUG tangah an um hna tiah an langhter. Kannih cu mipi ralkap Pitusit kan si caah an dihlak in hriamnam pek a hau lem lo tiah a chimchap. Dr. Zoe Su hi London a tlawnnak ah UK ramdang vunci zung ah Minister for Asia Amanda Milling he zong tonnak an ngei. Yinmapin Lengoh khua sac nih an khangh i minung pakhat meithal in an kah, a dang pathum hri in an hren hna i an nun bu in an khangh hna. Cun phungki sianginn motor pathum mei in an khangh. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Lengoh khua ah sac ralkap lut in khuami inn le lo an duah. Khuami pakhat a lu ah meithal in an kah i a dang pathum zong an kutke hri in an ṭem hna i an nun bu in mei in an khangh hna kong theih a si. Sac ralkap nih May ni 27 zanlei suimilam 4 ah Lengoh khua lei ah lut in hmun an khuar i May ni 28 zinglei in khuami ngeihmi thil mansung pawl an fir hna hnu in mei in an duah i inn 50 hrawng cu a kaang tiah Yinmapin thawngdik thanhnak in theih a si. May ni 28 ah sac ralkap nih Lengoh khua cu zinglei le chun ah tiin voihnih an khangh i meikhanghnak in a thimi zong aho an si tiah theihfian a si rih lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Shui Seti phungki sianginn motor pahnih le Shui Sanpin phungki sianginn expert timi motor pakhat zong sac nih an khangh chih. Sac nih Lengoh khua chung mei an khangh pah in meithal an kah ruangah nu pahnih hliam an tuar. Khuachung mizapi a himnak ah an zam hna caah a kangmi inn an phalh kho ti lo kong Khit Media in kan theih. Atu ahcun sac nih Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen ah internet line le phone line an phih i khua inn an duah, sualnak ngei lo minung an thah hna timi thawngpang hna cu an phihkhar. AA le sac ralkap cu Palawa ah an i kap ṭhan. Khuami hna eidin an har lai phan a si. Kum hnih deng kahdohnak a dai cangmi Chin ramkulh Palawa peng chungah sac ralkap le AA cu atu lio ah kahdohnak a um ṭhan tiah khuami hna nih RFA ah an chim. Cucaah khuami hna nih kahdohnak a fah ṭhan cun inn le lo zamtak ding kong thinphang in an um. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.